Kurumjari, SKTV News Sandokshari ba Manipuri pau yang biribising bahan mungta da taramukshari ahan bada maru pau sing pangmigani. Zambuda Pakistan ki cross border bombing da laikhidraba BSF ki constable Deepak Singha kam ki haksang Imphal thunglakrai state ki thakta ikai kumna ba utkrai. Jammu and Kashmir ki Sofian district army amadi terrorist singa ki marakta khuthona bada Lashkar Taiba ki terrorist ahum laikhidra hairi. Amasung CBSE na loba class 10 amadi class 12 ki examination isini kununga ki fall ngasi lauthokrai class 10 da first of ki sang sada Manipur humdoi dasmik taruk taruk oiki class 12 ki na sada Manipur nipan dasmik ahum mapan oiki. Hojing biam da pau sandona pijari thasi ki tarada Jammu ki RS pura sector da mathau tawduna leiringai da Pakistan rom dage kablakpa bom na pan badage like naram laba matung laikhidraba BSF ki personnel Deepak Singha khumge haksa ngase Imphal International Airport ta thungla krai athoba Deepak ki mafam da state ki thak ta ikai khumna ba utuna state sen ba thungna nungai ta ba phongdok krai mak hokiba megi tang tara gi numidang da Pakistan ngamkhai wa madagi bom kapsalakpada India ki BSF personnel nipan Sokibani, Maduda Deepak Yauki, Deepak ki asiba haksang India ki flag na kuptuna Imphal International Airport ta thunglabaga Mahakpu state ki thakta ikai khumnaba utki Deepak Singha khamda ikai khumnaba unaba Manipur ki governor Ajay Kumar Vala Rajya Sabha ki MP Sanajau Balaisemba BSF ki IG yauna makthak thongba officer singnasu haika leka tamduna ikai khumnaba utki Mapamadu Deepak ki imung manung amadi BJP ki thongmi singna laktuna haika leka tamba yauki Amaromda ngasayuk hanagi Chief Minister N Virena laikhidraba BSF ki Deepak ki yaripok yambem da leiba yumda satuna imung manung gi awabada susaruk yaki N Virena ngase extra thaglakpa post amada Deepak na mama leiba ki damakta thauna fana line of duty da thawaina pantha pi khibina hena phangdoki बहादुरी से लड़ा कि जो बीच में हमारे 3-4 दिन का जो युद्ध चला है और पाकिस्तान का जो सामने की पोस्ट है उसको ध्वस्त करने में इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है। दुर्भाग्यवश जब ये अपने टारगेट को ये मारने के लिए निकले ऊपर से एक गोला इनके बगल में आके गिरा जिसके कारण ये जख्मी हो गए। बावजूद इसके इन्होंने 2 दिन तक जीवन के लिए संघर्ष किया। दुर्भाग्यवश हम इनको नहीं बचा पाए, लेकिन हमें इस बात का फख्र है कि इन्होंने देश के लिए सबसे बड़ी कुर्बानी की और देश इसको कभी नहीं भूलेगा। People have sacrificed for the country. Hai there. India ke damda Manipur macha kaya su India ki glory, religion, defense ki damda hai there. Koi contribution adu ki khudam insido paksi ke service te thong. Mai tabo mi legi the way one one. We also very proud of hai there. Chapuk sung Manipur macha moi Jammu and Kashmir ki Sofian district anga sayuktagi Rashtriya Rifles ka terrorist singa ki marakta khuthona pada Lashkar Taiba group ki terrorist hat khairi Times of India ki report matungina khuthona badu da hat kriva terrorist adu LET TRF ki Said Ahmed Kute LET TRF ki Adnan Safi adubu Pakistan masa terrorist ama adudi hauzik fawba masa maming khamngamdre hairi thodok adu ngasi akano pawma fangbadagi South Kashmir gi Sofian district ki manung da leiba Sukru Keller area gi umangda terrorist sing leire habagi paw fangbadagi mafam adu da security force ki apunba kangbu sangsindana cordon amadi search operation sathaki search operation sathaba adu da hanadagi lumduna leramba terrorist sing na security force ki mathakta nomai kapselaktuna khut thaba horakibane Security force ki maikhaidagi su khut handuna encounter sathaduna terrorist ahum madu halaga makhoina fiream bakhusu kulai sing su fagat pangam ki hairi pawsna makha taraduna hojik mafam madu da makha tana operation sathari
India amadi Pakistan leibak ani gi ngamkhaida leiriba ungkhanaba sigi hojik oriba phibam amadi leibak ani gi marakta leiriba ceasefire yauna all party gi mifam ama athuba matamda kauna ba laingak ta hairagani haina Rajya Sabha gi opposition leader Malik Arjun Kharge na phongdokhrei Pawmi singdang asi wangang na Kharge na haikibada US ki President Donald Trump na ma ki mateng na India Pakistan leibak ani gi marakta ceasefire lakibani haina claim tawriba sigi matangda laingak ta wahang hangani Trump na mana long na bahonari adubo Prime Minister Narendra Modi amari Central Government na yadri hiramasi sensitive oiba maram na all party gi mifam pang thokpa matamda hiramasi gi matang da karino kari thoki bagi amadi telephone da kari wari sanaki bagi haibana chingba sing gi matang da khana gani hairi Central Board of Secondary Education CBSE na loba class 10 amadi class 12 examination lising ni kunmanga gi fall ngasi lauthokhrei class 10 gi oina sada pass tawgi sang sada marifudra humdai dasmik taruk taruk oiki aduga class 12 kina pass tawgi sang sada marifunifan dasmik ahum mapan yoki class 12 ki oina anda pangthoki ba examination da mahiroi lakh tara threat lising mariga sahum humputarena restart toki masigi manung da mahiroi lakh tara taruk lising marifudra ni thoiga satret marifudra marina exam mayong nakibada mahiroi lakh tara mari lising marifudra taruk ka sahum sumna taret mai pakhi nakalamorom da class 10 ki oina mahiroi lakh kunhumdoi lising marifumunga ga sumna humudra mapana restart tawkibagi manungda mahiroi lakh kunhumdoi lising humudra mathoiga samapan kunthra mapan exam thaki aduga mahiroi lakh kunithoi lising kunmathoiga satruk kunthra taruna exam mai pakhe mamang saida pangthoki ba CBSE na loba class 10 amdi class 12 ke exam lagi handak sahidana mahiroi hena pass tawbagi sang nemna leiri handak pangthoki ba class 10 ke exam da mahiroi lakh ahum henbana apunba mark ke manung da sada marifudra hen score to bangamli ma wangna fangba mahiroi gi sang wangna basu mahiroi lakh amaga lising nifu gi mathakta compartmental category da leire class 12 ki oina India gi kha thangba sarukta leiba Trivandrum amadi Vijayawada na first of gi sang da makokta leiki Vijayawada da class 12 exam da pass of gi sang sada marifudra mapan dasmik taruksino oiduna khwaidi gi makokta leire aduga Trivandrum na sada marifudra mapan dasmik ahum ani aduga Chennai na sada marifudra threat dasmik ahum mapan oiduna mathangsina ani suba amadi ahum suba khwaidi gi wangna pass of pham oire class 10 gi oina Trivandrum amadi Vijayawada anida sada marifudra mapan dasmik taret mapan pass tawduna makokta leire Bengaluru na sada marifudra nipan dasmik mafan sinom sung Chennai na sada marifudra nipan dasmik taret ama gisang da mahiroi sing pass tawduna ani suba amadi ahum suba pham kanki Lona Tinkraba Lalo Volup KCP PWG ge active card ahum security force na fare Imphal district ke harau rogda laiba RSS ke office ta mob attack satha ki bada sena bani haiva miyo ani su fagat pangam le haire police na phongdor ki bagi matungina Thobal district ke Wangjing Lamding Awang Laikai dege Naringbam Gobind Sahi Kuntrani Fan hairiba KCP PWG ge active card si ngarang National Highway number 102 paringda district asima ke Khongjom police station na konba Khongjom da laiba Dhaka Brickfield manaktagi fagat pangam ki mahagasi mi faduna sel tanba amadi sel lobada sena bani haire atopa thodok amadana Imphal district ke andro makha lekai dege asaibam Gopen Sahi Nifum doi amasung district asima ke Sinam maning lekai dege Laistram Sanamasa Laima Sahi Nifum nga hairiba lalolup asima ke kada ani asisu Mantri Pukri Mercyland leiba asan bayum amadagi fagat pangam ki haire Nakal morom da hauki basai lising ani kun marigi November thada Imphal district ke Sawamang police station konba harau rogda leiba RSS ke officer mob attack satha bada sena bani haiva district asima ke yumnam khunau awang laikai dagi hawizam kumarjit sahi ni pumunga masung laikai simakta dagi hawizam mangang sa sing atopaming naubi sahi nifuma thoi hairi bamyo NSC ngarang yumnam khunau awang laikai dagi phagat pangam ki far bamyo singi mathakta makha taba logi thabak lokat pa hokre hairi Security force na kuki masahum yamna ba heroin number 4 ga kona na fagat pangam trai police gi phangba pawgi matung ina thodok asi tha asi yau kiba tang tara da thokhi bani sakamari fan ma gari amada tongduna lakpadagi drug ka kona na Sursanpur police station konba new lamka dagi farm mi humadudi Sursanpur district ke Gausin ko bank dagi minlun wifi sahi kuntramari district asima ke Sejang khul dagi David Netin Thang sahi kuntrani thoi masung Apollo bank dagi Lunkolal sahi yang kahim doini makoyum dagi lupa crore tara mathoy hen bagi heroin number 4 kilogram amaga gram sam ga humfumari fagat ki makoyum na tonglampa gari edu khamduna sek tawbada lotuna puramba heroin number 4 edu fagat pangam kibani Sursanpur police na case ama lokhatuna makha tana thijinba hokre hairi
Security forces sathakhiba tibu homgi thabakta Surachanpur district ki Surachanpur police station konba ji khomunnom khulgi mafom singdagi khusukulai sing phagat pangamkrai ngarang athengma sathakhiba tibu homgi thabak aduda magazine ka konana 7.65 mm gi petro beretta pistol ama magazine ka konana 9 mm pistol ama local made single barrel nomai ama local made hand grenade ahum improvised pompi ani tear smoke shell ani smoke candle ani wood purchasing cell ani amasung 38 mm anti-riot cartridge ani fagat pangamki kusukulai sing adu makha taba thabak lokhana ba Surachanpur police station da sinakre hairi National Investigation Agency NI na Thobal district ki wangbal dagi khulngak pamyu ema faduna pukhraga matung tarakpada towan towan ba case kya pansin ki bagi mayok tangasi maike dung gi miyamna wangbal pali kaithel da wakan mifam sathakrai wakan mifam adu da saru ya ki basing na fongdor ki bada NI na fazin ki ba sagol sem sanatomba misam ni athuba matam da mahakpu condition amata yauduna thadokadabani NI na mahaki thabak sufam dagi fak vibni hairuduna maral leitaba miyoi faba akan mamong da kadem tawi mahaki mathakta NI na sirba maral singum pham yaudabani haiki Sabon James Sanato Mahari Banupa Masasi, Punakuna Toksagi Bani, Aduba, Punakuna Dumlay Bani, and that Dan Dugida, Jirida, Kukinubi, Mahaki Bagi, Babu Kespa, Biribado, Adu Akoyat, Ninde, Mukina, my tay had Mayam Zigidi, and I in a Pabi given like Brava, my thing that's what Pabi was there, Masi Akoy Yadinde, Machito Vigano, Aduna, Akoy Magi, Sukuma Tonze, like I eat, Namadi Mara by Vishina, Yaninde, Badokoy, Hong Sapoina, Amzabani, Mawanda. She Marala, and is a lot of Yaudan, Mabu Tato Biro, Natrabadi, Abadi Mara, Badi Mayamna, Akanamum, the Kuntan Tangsela, and Haina, Resi Home, the Pinasi, Mayam Pomta, Paldum Zeri. Thobal district manung sana lariba Selom local ge Yaripok Fesi Sarang Paramade Wangkem Singbada Angan Fau Thari Belofum Sing Yaripok Kenel ge Ising Taraktabana Fau Salam Daida Levak Lake Raksat Marilyn Masina Atubada Kenel Sida Ising Tabir Ohaina Pesi Apun Balong Milup Pal Yaripok Pesi na Marilyn Basingi Puning Sing Shilak Lay Iramasigi Matang da Pesi Apun Balong Milup Pal ge Secretary W Surendro na Fongdor Kivada Hauki Basay Lising Kun Maridagi Yaripok Kenel ge Isingi Mating Loduna Pesi Selom Local ge Akoibada Angan Fau Thaduna double cropping Toduna Lomi Singna Hogi Potok Utoktuna Kudong Saba Funky Sali Basay Sidasu Lomi Singna double cropping ge Angan Fau Thaduna Potok Hana Putonaba Honari Adubo Hosik Fau Salam Dai Matamasada Yaripok Kenel Ising Taraktabana Ising Awaba Mike Naduna Lofam Sing Lake Raksalay Fau Satpangam Dre Maramaduna Marilyn Sing Atubamatanda Yaripok Kenel da Ising Tabirtuna Lomi Sing Tainariba Ising Pangdabi Awabasi Kokan Bina Bahona Buhaina Afil Torogli Multi-purpose project ki makhada Thawan district ki wena ithei lokhong sing pini haiduna matam kaya gi mamang dagi koi gi praja jingi wakhalon da double cropping to hongene haiduna double cropping kumsi sahi asi 2025 asi double cropping mayam ama tawre koi gi yarpok na koliba Thawan sarangpa na koliba jaga asi adu hojik double cropping gi phok sing asi rogi matik phajare adubu hojik phok salam daida ising tharaktre Thobal kenel asi Masina maram warga praja sing asi loksing uriba double cropping tolbi mayam asi mahi saram daida hojik se phok satabagi phibam da leire lekrak chale masina maram warga sarkar gi pungning cheksinjari maram di sarkar na phok satriba asi ising athubada thabirakuna mayam ge awaba ko honbi haiduna koi hanna sarkar gi pungning cheksinjari Paugi Maraktan Aten Brematang Luminasi Admission open for 2025-26 session at National Institute of Electronics and Information Technology, Nelit Imphal, Akampat. University courses, MTech CSE in AI, MCA, MSc IT, MSc Bioinformatics, BCA, BSc Computer Science, PGDCA, O-Level IT and CHMT, Diploma in Computer Science and Engineering, DCSE, Diploma in Electronics and Communication Engineering, DECE. Free course fee for SC/ST students. Last date to apply is 20 May 2025. For further details, please contact 8132062261. Register now. Seizure Hospitals na keyhole surgery pangthorakpa chahi 18 mapung pharakpa kumonga mari leinana me tha manungda keyhole surgery da 10% mari leinaba investigation singda 15% amasung general ward bed charges da 20% discount phangbigani akupa marol pizariba mobile number natraga Seizure Hospitals tagi phangbigani
Break ki matung da maya mataram nokshari makata pa pausing pizari. Coalition Against Drug and Alcohol kadana sindunang ase Visnupur District ki Moirang Multipurpose Higher Secondary School da Academic Awareness Program ama pangthokrai. Mayai kava nisana mahiroi kunai da piba saiteng haiba wakhalon da pangthokiba Awareness Program adu da kadagi President Hizam Priyokumar Moirang Multipurpose Higher Secondary School Moirang ki Principal ke Sarat Kumar amade kada Visnupur District Committee ki Secretary General Haisnam Naubisu Sarugya ki first person oikiba kadagi Secretary General Takhelambam Gate Chandrana hakibada mahiroi singda nisai basi fatte khanglabnina kaidungda test tawroidabane nisana miyobigi kunaida asoba singnaba ama oire masina imung amada natana Laikai fawada kudong chadaba wathok thodok wanthok kaya thon batanatana kunai adu maning hanale haina phongdokhi kadagi President Hizam Priyokumar na hakibada mahiroi sing school da laklibasi mahimasin tamduna thaksi khasi amadi asumaran khangnaba tambani adabu punshida mai paknaba asoba thodang lawriba imai pasina nisada laisu duna lai kidaba thoklabadi makhoigi mama mapa singna ngakpa ibangam loi amadi punshida mai pakpa ngamloi haiduna Makogi ahal singbu nisa sadana bahaiba mathok tare haiki. Eco Network Manipur gi Go Green Go Clean campaign gi makada Wangjing Lamding Laistrom Laikai gi imai vel singna lambi sorok to saitok lomba bottle lamadi atai plastic ke folam kya tasin khomsil ba matung yon thoktuna sel on thokpa ngam krai Manipur gi miam nasu sogatuna season aba loiduna Kana dre khalaba plastic amadi atai fata hodi sing mai thadok lamba mafam sa basa da yengdana miyam tin mafam da langthokpa saithopgi mohta mafam sana thamduna recycle toba yare haiki Manipur ki miyam na mafam chada na thamba plastic makhal khuri ma ki waste ng koi lambi sorokta miyam tin phangda langthokpa saithoppa tobiganu mai thaba tobiganu mafam jana thamba kanda lunang lamda mu helminasi mosanba amadi maduna hajaranda ba masamo ohenbagi mohota luna nana thamba kanda masigi damak tawthokta khuna helminasi kanadre khaliba sinna balore khaliba posin koi mai thadokpa adu hekta langthomba mafam chai chadi yengdana miyam tin mafamda langthokpa saithoppa tobibagi mohota mafam chana thambiraka recycle tawganaba kanaba hiramna sinanaba masi koi thobok oina paisatminasi Food Safety Training and Certification for Basic Catering amasung Basic Manufacturing gi matang da nongmgoiba training program amang se Imphal District ki Chingmerong da leiba Hotel Classic Grande gi Imperial Hall da pangthokrai Sketch the art to create indoor MPM the Classic Group of Hotels Imphal sinduna pangthokiba thoramadu da Classic Group of Hotels ki Assistant General Manager Ngangam Gofeshor Imphal District ki Medical Officer Dr. Laurembam Indira amade Imphal Food Safety Administration ki Designated Officer Dr. L. Kripriya Leni Susarugyaki Training Program Pangthokpa duga mari lenana Imphal District ki Medical Officer Dr. Laurembam Indira na phongtokibada aikoina numit khudingi sari thagiba problem singasi sem saba matamda kari section thorang lokotkani kaithel dagi pochai leiruga table da thamduna sana thanabugi thorang hektamak tawribasida kari karamba section thorang lokotkani amadi kari tawba yai habigi matangda training program kya lei adubu ngasi pangtholibasina level 1 gi training ni masida maroina hygiene amasung waste disposal gi matangda food business operator singda mariksumna khanganba changi haiki Masigi program asida basic oiba idea di akoina chana nambagi potlam sing semba matamda thongba matamda aduga mingonda pizaba matamda kari care logadagi hatagi wafam dune akoina market tagi hek porakpadagi table da puthoaga mingonda chana nabagi ready da serve tobagi process sidaida kari section gadaba points lege kari akoina tawroidage kari tawgadage do's and don'ts sigi matang sidane masigi training asi Level 1 की training में सिदाइसा basic ओइना खोइना hygiene अमसुंग waste disposal सिगी मतंग सिदाइसा trainer सिंगसिना topic अनि सिगी मतंग सिदाइसा detail ओइना food business operator समना हाबदा खोइगी restaurant सिंग hotel अदगी इमाई बेना सिंजु कका योलिबा पुफम दा योलिबा चाना ना पचै सिंग अमसुंग अखोइगी उसोप असोप की catering तौबिबा कांगु सिंगदो अदु सिंगदुगी group सिंगदुनी अखोइना training तौजरी बसे Heritage Convent School ki sai khuding ki pangthok tuna lakpa summer camp ngasi Haurang Sabal dalaiba Heritage Convent School ki campus ta maira sukhatuna hokokrai Mairui singi summer camp hokokpugi thoram aduga mari lenena Heritage Convent School ki coordinator Thonogzam ibungo masana phongdokibada Mairui singne school ki vacation leiba matamda mobile phone faiduna aran mamongda satkigadabadagi kharadang oibasu kanbang amnapgi pandamda sana khonabagi oiba tuan ba masana yauna nat ki oiba jagoi isai singda base tawduna camp ase hokokpani
Game asida school asigi mahirui singna saruk yaduna marjing pana, thangjing pana, wangbren pana amadi kobru pana haina pana mari thona group khaidok tuna athoi hen tanagani haina su phongdokhi. Sumana camp hodok pasi ahan 2024 gi May dako summer camp hodoki last year hai tare mamang chahida adugi matung da amuk 2024 gi December da amuk winter camp tawi aduga siga ahum rak subani camp tawi se ko koina tawjari ba pandam di angang sing vacation laiba matam da moida educational oiba ko recreational oiba adegi sports activities hai tare sigum sing si yokhatpa aduga loina na angang sing si parent mayam na ko ayam ba common complaint am ka mobile adum pai lai ra poche sidagi combine to na khoi angang sing si mobile si khara pai ba ji handa gadagi ha ba wakalon am su laiba adu angang ni sana khotna ba dagi cultural activities mayam ama jagoi isai sigum mayam se kitang yokhat pa waina angang sing si da tambi si na dumaina kem je haudoki bane. Ex-officio project officer MIDH Horticulture and Soil Conservation Thobal District Mission Management Unit DMMU Kaksing MSRLM na punasinduna Kaksing Jilap gi Kaksing amadi Langwedong Block ki MIDH lisingani kunmari kunmunga first installment Krisi Saki gi matang da nomgi ba training cum awareness program ama DMMU Kaksing gi holding asi fangthokre training cum awareness program under the Horticulture and Soil Conservation Thobal gi DO Dr. Yumnam Santos District Coordinator from DMMU L Banerjee DAO Thobal gi VEWTH KNU Horticulture and Soil Conservation Thobal gi AAO M Tijendrana Tharomadu gi wangang singena sarugaki Forest Fire Prevention and Management Scheme FFPME APO lisingni kunmari kunmanga gi makada Conservation and Protection of Forest Resources from Forest Fire haiba hinamda nomagi oiba awareness program ama wangu life makha lekai community holding asi pangthokrai Thobal Forest Division asinduna pangthokiba awareness program adu da DFO Thobal Laisangtem Zisli Wildlife Explore Manipur gi member Sanasam Sitaranjan Wangu Gram Panchayat ki chairperson Laisram Devena Sarugyaki Soil Marriage Free Bharat ki sargomoina Soil Marriage ki matang da Paujil Puba motorcycle bike rally among us None district headquarters of Pangthokrai Bike rally adu None Bazar traffic point ki district adu ki SP Namsadai Peter Pamaina Lamthaki Bike rally aduna Kumji Part 3 Yongna Salaba Matungda National Highway number 37 Paring the Laiba oil pump Fauduna Lalaga None Bazar da Langtumpham Oiki Assam amadi Awanangpok State ki oina UNICEF ki C4 Field Office ki Thaupuriba Dr. Madhulika na ngase Manipur ki Governor Ajay Kumar Valaga Imphal ki Rasbaba unakrai Official Mariga Loina Governor ga unakiba da Madhulika na UNICEF na lamdam singasida paikali batwan tuan mathabak thorom kya gi matang yauna angang singdamak vaccination and immunization gi matang da sugaina khangan ki loina na UNICEF ki mihut kangbu aduna Manipur gi lanjana duna lairi basingda mai masin tamlaba amadi sana khonaba gi masak mathum yeng tokkiba gi matang da su khangan ki loina na Madhulika na seltum gi awaba kya mai unaba gi matang da governor gi puning singsin ki CRPF personnel singda stress level gi sang hantanaba gi pandam da ngarang amadi ngase mathangsina Kangpopi district ke manung sanba C112 Battalion CRPF Modvungamadi Thomas Ground Kangpopi da yoga and meditation ki special session pangthokrai session adu Amrita Biswa Vidyapitham Kerala gi assistant professor Narinder Anand amasung Sweta Anand Singduna sathakibani Mafamani da sathakiba tharamadu samaga tarani toisuba CRPF ki battalion ki commandant gi lamsing makhada pangthokibani amadi saurangna samaga tarani thoi suba battalion amadi Marifudra Mari Suba Battalion ge SO amadi jawan singna sarugaki tharongga mari lena professor anina yoga amasung meditation technique kaya theory amadi practical gi kuthang da utuna khangan ke Tarahum Durek Suba Senior National Infraction Championship lising kunmanga da Manipur da gold ani silver manga amadi bronze Manipur medal taramathoi lorak Indian Infraction Federation ge media makada Uttar Pradesh Infraction Association yumbu oiduna KD Singh Babu Singh Indoor Sports Complex Lakhnau da pangthokkiba championship asi thasigi mapandagi tara nithoi fawba India ge toan ba state union territory amadi services yauna punna team kuntra marina saruk yaduna numit marini sumna athoi hen tanaki Manipur ki medal loro kraba sanadu sing adudi
Ganda Seni Eventa Wahangbam Sudir Amadi Prem Chandra Yankom Anina gold medal amam lobangam ki Loinana silver medal mga aduna tending eventa kilogram yang kay mga dagina humpu fawgi kanglupta kaidongbam tel haiva maitei kilogram yang kay mga dagina humpu fawgi kanglupta hizam merina kilogram nipu mga makhagida doli laisang tem kilogram humpu dagina humpu mga gida sanasam sofia sanu musung kilogram humpu mga dagina humudra fawgi kanglupkida soibam parina medal amamam phangkibaga loinana tingvaisam Daya Lakshmi Sanu Toksam Bevaw Sanu kilogram humbudra mga dagina marifu gida wangkaimem sadananda madi kezi umfu mga dagina humbudra fawgi kanglupkida ahong sangbam Sarju Balana bronze medal amamam phangbangam ki championship aduda Jammu and Kashmir na overall team champion Maharashtra na first runner up amadi Uttar Pradesh na second runner up ta ki Manipur Amateur Kho Kho Association ki meeting makhada Manipur ki tuan bam tara ni thoida summer Kho Kho coaching camp pang tholgani haina association asige general secretary M Madhusudona khujek piduna thadorpa cherol man hairi Baka Imphal na sinduna state asida masana asibu sakot hanabagi pandamda grassroots Kho Kho development program sing mamang saida pangthok bigabna anirak suba numit kunni gi oiba summer Kho Kho free coaching camp megi tang tara manga dagi haurga district manga gi tuan mpham tara ni thoida pangthok kadabani Coaching camp asida class 3 dagina 10 fawgi manungda leiva Kho Kho sanaroi sanipan romna saruk yanaba pandam thamle coaching camp asida sanaroi singbu takpi tambina ba makagi coach senior official amadi ex senior players sing yauna puna official marifu mangarom hanana nominate tawkrai Imphal West ki oina Yumnam Huidrom Higher Secondary School gi ground amadi ALMYA awang nakin thabi anida coaching camp pangthokani Imphal East ki oina Wairi Mani Ya School Amadi Sada Ground Nongpok Sanjambam Anida Pangthokani Kaksing District Kina Wabugai Higher Secondary School Amadi SSJIRCS Ground Pangal Tabida Pangthokani Bisnupur District Kina Kumbi Sandong UPS Ground Amadi Atopama Pamanida Pangthokani Thobal District Kinasu Basu Ground Khangabok SAN DYC Ground Salungpham Sisdo Ground Hairok Salungpham Public Playground Amadi UDYC Ground Khangabok Lamlong da Pangthokani Hairi Hujumung asi state asida oikiba inga sagi pau pizari ICAR Regional Center Lampel Patagi phangba report ki matung ina ngasi state asida khwaidagi sabagi sang Celsius degree 19.5 manga neduga khwaidagi ingbagi sang na Celsius degree 13.5 manga oiki nuksiti au ba ising manil gi sang na ayukta sada maripodra mathoi musung numidang wairam dana sada umpu oiki nong chubagi sang na millimeter 10.5 amani loshilakpada moriba paukshamu kana phangigani Jammu Pakistan ki cross border bombing da lekhidraba BSF ki constable Deepak Singh kham gi haksang Imphal da tunglakrai state ki thakte ikai kunok utkrai Jammu and Kashmir ki Sofian district da army amadi terrorist singa gi marakta khut thongna bada laskari toibagi terrorist ahum lekhidra hairi Amasung CBSE na loba class 10 amdi class 12 examination sin kun mga gi fall nga si lauthokre class 10 gi fast of sang sada maripudrom dai 10 taru taru oiki class 12 kina sada maripunipan 10 ahum mapan oiki Hoji pawgi na di SKTV news na pizza ba Manipuri Paulo Izre Manipur myang gi punchita khwaidi ge na maroi ba state asigi lewag asigi amadi maling gi ba ipawsing gi na SKTV news bu meeting ta no review pawing grip sung bom kana kurumjari